video, ọ ma ni na climb. Ọmọ ne ọ sikẹ wẹ nọ, ọmọ ne ọ ra kharha wẹ nọ, ọ na ta wẹ emwi ne u ru ni ghẹ u ma wẹ ẹse, wẹ ọ ka ghẹ emwi ne ọ ya tie ẹbọ ban. Ọni ma ta wẹ ọ ka wẹ, iran na nọ ni wẹ, vbene uwẹ ya tie ẹbọ ne ọmọ ban, vbe iran ghẹ, ọ i na wẹ ẹmwata nọ ghẹ u ma wẹ ẹse. Imẹ na sẹ ọmwa na wẹ, ima ma tie ẹbọ. Wẹ ghi veve ni, imẹ na climb wẹ mama ni sẹ ghẹ i viẹ, ẹghẹ na ne uwẹ kha na. Ne u la owowo, ne u si a, I wọn la o. Hello, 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 wẹ, mọ na emwi hin, ọ na emwi yọ, hello, mọ ma tẹmẹ, mọ na emwi hin, mama. Ẹ o, I ru siga, ọ si, hello, hello, ye. Ọ no concern Enogie, no concern e top, e page ọvbehe, ọ ma kan mwẹ. E page mẹ ne Sonia. Iye mwẹ ne ọ hẹ iyo gha ma, ma tie mwẹ. E page mwẹ ọ na guan, u khian khama rẹn wẹ mọ ma ma. E page, vbe ija, ẹ na mẹ rẹn wẹ a. Wẹ do tell mwẹ kpa, ma, e page wẹ ya, ẹ na do tell mwẹ. I ma ma mẹ yu ne iran guan since 2 years. E page mwẹ na do guan. E page mwẹ na do so sẹ gbe mwẹ for Christ's sake. Vbe Bobby nọ ta. E Bobby khian settle the matter. E Bobby, e cousin nọ na yẹn, Bobby na bu iran die page mwẹ. Imẹ rre live video. Hello. E Bobby na, wẹ mama vbe sunu na, na, to vbene uwa vbe bu mwẹ rre na. By the way, a ka tie ẹbọ na wẹ imẹ. Erriọ ya climb, ọ vbe mu Ladukun for Christ's sake. Ikpia bọ na mu Ladukun vbe page mwẹ. Ọmọ ne ọ ka la page mwẹ na, bẹghe wẹ ka la page mwẹ. Mẹ ọ mu Ladukun, ẹ i yọ vbe ọ na guan mwa. E page mwẹ ọ na guan for Christ's sake. Mama la ọ na Ikpia bọ vbe na ya mu Ladukun. The next thing, e Bobby, ọ wẹ rhunmwuda ọnii na Ladukun, irẹn do gu Bobby guan. Ọ na wa suẹn, ọ wẹ mama, ọ rhie tie a rhie emwi ya lele 20 minutes, I was like, unu mwẹ na yan sẹ, iran o. Nobody nọ vbe ye, e page mwẹ na, ẹ ti họn vbe yọ vbe, e page mwẹ, e Bobby ne mama mwẹ the evidence, ne miẹn evidence na nodẹ. Ẹdẹ ghi gbe na miẹn the evidence, ẹ na do wẹ live video. I ma ma, ẹ ya gbo tie iran o, ne iran de Bobby. Vbene I ghi tie iran fo, ma miẹn nọ, a ma ghi yi mẹ yi. E Bobby wẹ egbe rre. Ẹghẹ ne I ya send ẹre gie Bobby vbe Lucky. Ẹ Lucky ya gbe iran o vbe te Enogie. The evidence gue, ọ gue Lucky vbe na guan na. Wẹ Enogie 20 na vbe imẹ ne iran lẹ si mẹ a. E Lucky vbe Bobby, ọ fo ne ọ deba mwẹ fight. Wẹ a iran o, wẹ te wẹ ọnọna na, ghẹ ẹre na, iran na ka tie, the two videos send gie Lucky. Ọ sẹ Lucky na ro vbe iye ebo, ro vbe iran ya fẹ ne ọ deba Enogie, wa mianmian, mianmian. Lucky na use 1 week ya saga vbe iye ebo, saga iran ya fẹ. Ọ wa vbe sẹ 2 years rre baba na. Erha kẹ. Yo. Yo. Eh? Oza, ẹ baba na. See. Mama la ọnu wẹ na. Ẹ baba na wẹ. Okay, ovbi ọkan vbene ọ vbe Ladukun ban, eh? Ọ wẹ irẹn mu ọmọ rhọkpa. Ẹ ti egbe, ẹ na egbe drop ẹ. Na nọ ro vbe page ọghẹ. Ẹ o, ọ ma i ro vbe ma gu ẹguan nẹ ban, ọ stop nẹ ban. Oza. Bẹtẹ Enogie ma ghi do nọ kẹ vbe na, eni mẹ kẹ. Ama ni ke guan. Ni ke guan. Ọ wẹ miẹn emwi ru. Ọni sẹ, wẹ ghẹ, ẹdadọ ghẹ mwẹ spirit ọghẹ, eh? Ọ mwẹ mwẹ so, ọ mwẹ oghe so ne a mu ba mwa na. E spirit ọmwa na gele, ọ na gele khiẹkhiẹ egbe yọ. Ọmọ so, emwi dan mọ so sunu da mwa ne ọ mu oghe ba wẹ ni, maybe rọ ya. Mẹ ma ke de Enogie saka ba ni mẹ na wa date iran. Mama, ọ gha re ghan wa nọ, ba vbene ọ wa judge ẹre ni. Ọnẹ. Ọfọ nẹ, mama. Itori, ijọ mọ ẹtin, I ye rre ne I ghẹ le erhunmwu. Ọni. Iran na wa te, iran na wa te wan ya fẹ rhunmwuda matter na, yọn mwẹ egbe. I ma rẹn ẹtin rẹn the lady o, I ma rẹn, but ne u la wo wo mama. Ọ da yẹn wo vbiẹ vbe a rrie ovbi ẹvbo ọta. Asọs wa vbe Enogie vbe settle nẹ na. Wẹ ma te vbe kha na, uwa vbe Enogie a settle mama. Ah? Because u ma te vbe kha na, uwa vbe Enogie a settle. Ne u la wo wo mama, ọ vbe do rinmwian wẹ, wa vbe rhie abọ ọghẹ ne ma understand mwẹ. I ma rẹn wẹ hẹn, but Ma la emwi ọkpa ni a vbe rinmwian wẹ, mama guan ne te ẹbọ ni ye wọn la wo wo la. La wo wo mama mọ la. Wo ro vbe ivbi irẹn ghẹ te ẹbọ ni a la o. Iye ọmwa wẹ vbe. No, my sister, my sister, mudia ne uwẹ nọ sẹ nọ na ro. Ovbi iran o. Ovbi iran yo. Vbe iran yi, ọ wu tie ẹbọ ne iye irẹn vbe dọ vbe dian. Na wu la unu ghẹ vbe. Sẹtọ vbe wa ni ẹ vbe do rhie ba ẹre, sẹtọ vbe tie ẹbọ ne ivbi ẹre. Iye, iye, iye. My sister. Ẹhẹn, ida wa tie ẹbọ ba na ida. Wẹ ne ọ sẹ ne mama na. Wẹ na ya, mẹ ma diẹn yẹn, wẹ na ya ru mẹ ba vbe ẹsẹ nọ do sẹ a. Wa gu ẹ change the matter na wa la ọ. Wa bi wa ma saga na saga yi mẹ. Wa ma bẹ saga na saga yi mẹ ba matter na. Mama, wa ma bẹ sa, ma bẹ le dọlọ tita. Mama understand. Ọ sẹ family mẹ. Rhunmwuda e judge na, ogun ọ gbe iye. Mama, wẹ ma ni mẹ ta na, I wẹ emwi ne ọ sẹ ne u na tie ẹbọ ni iye, because I ya o, u diọn ẹ. Iye ni wa na, ma bi iye mẹ ko vbe diẹ iye impossible. Ẹhẹn, so, ne u la wo wo, mama, la. But they were supporting us as the PC men, like, email, like, yeah. Well, they no come here revenge. Well, now, you know, I will want to collect it, please. Mama, but wẹ vbe khama godfather wẹ vbe ẹwẹ nẹ ba na. Eh? Ẹ godfather. Mẹ egbe ọkpa ne ọ sẹ evba ni, ne ọ sẹ platform wẹ ba, mẹ ya ke emwa gu uwa na, ọ na vbe do rinmwian wẹ. Wu vbe ẹwẹ nẹ, wa ẹwẹ fo la o. Ẹ i tama da dọghe 2 years ye gba khian na. Yes, a gani wa sẹ 2 years ne ọba na. Egbe wa wẹ mẹ. Ah, ẹ na, ẹ tama da dọghe, ma wẹ ne ẹwẹ ne ọ rọnmwẹ ọnrẹn. Ẹ wa sẹ 2 years ne baba na. Mẹ wẹ ni kpo nọ. Maybe mo kwe tie 2 years. Abi. Maybe mo kwe tie 2 years. Ẹ ma ma nukpo nọ, nukpo nọ, nukpo. When I may go fake it, I may go fake it well. The Bobby carry them now, you pretend where I forgive, ma, okay, no. I gua to, I gua to. Ọ ma la mwẹ khọre, ẹ o, ọ ma la mwẹ khọre. Bobby wa do yin miẹn na gba vbe te. Ẹ jẹ gbe ke wu owa, mẹ pretend ni do a wu owa. Ah, I gua pretend ni ye mwẹ. Wo kan wa ni san, do ye bi dan kian ni san. Mama, so funny gbe. I gua pretend, my sister. Erha vbe group wẹ, wẹ ya lẹ kua vbe ẹghẹrriọ. Iran ma egbe werriẹ egbe. Ọ, imọ, vbene wa ye na. Ọ ma sẹ mwẹ group ne ọ ma serious. Oh my God. A group ẹ ti lẹ, but the page mwẹ ma lẹ, because a page mwẹ run before group kere. Eh, no. Page mwẹ run. Because mẹ ka mwẹ, egbe spirit ne ọ lo mama rẹ, rọ vbe ru mwẹ, ọ ma na gele mu oghe ba vbe na, ẹghẹ emwi ne ima wẹ ọ da mwẹ gbe. Igede. Wow, mama. Yeah, me, you here for 3 days. Hey. Well, a page mwẹ, when I with a page mwẹ now, you know, they threaten you, you know, iran wu gha wẹ ne ọ sẹ irẹn, ọ wẹ wẹ mu irẹn. Ọ wẹ ne ọ ya ru irẹn. Ọ na sẹ wa na sẹ ra, ọ viọ ikpia ya degbe ne ọ ta iba ẹre. Ya wa ghe vbe ọ control page ne ogie vbe ovbi ọkhan na na rhie imẹ fia dọ wan dọ ya control. I wa ghe vbe nọ, imẹ, ẹ o, imẹ nọ sẹ ma ti ma ni tiẹn. O. Ah. Oh, wẹ emwi ne I tama baba, ọ wẹ avbe gullible na, u sẹtin ta vberriọ because wẹ vbe a rre evba. Wẹ ka vbe a rre evba rre. Emwi ne ọ ye uwẹ like ne ogie, ọ vbe ye ma vbe ya like. Wẹ sẹtin ta wẹ avbe gullible. Ah, wa ta na, wẹ ka rre evba. Wẹ ọmwa rọ nu a like, tomato nu like, tomato nu a saga sẹ. A likeness a line. Emwa rọ nọ rọ ni, mẹ even wẹ, wa ya nọ vbe rre emwa. Same person. The same thing nọ. Emwa eso rọ nọ wa love wẹ, tomato nu a ru. Eh, ma ta nọ. Mẹ ne Monica ye usẹ, emwa ye rọ nọ love ẹre. Ẹgẹdẹ, mẹ na ye usẹ, emwa ye rọ nọ ye ta wẹ ojo wa nini. See, let's see, see, Ẹgẹdẹ na rre evba ni wa wẹ ne ọmọ vbe agodukhun, yẹn ọmọ vbe agodukhun. Avbe gullible, avbe gullible. Yẹn do a control enogie. Wẹ ma ghẹ vbe FYP. Again na control la na vbe ne wẹ. Enogie ghi wẹ gẹ na. Abi to make sense. Your drop, your comment. Ọ vbe gu enogie argue, ẹdẹ ọkpa ghi rre ọ na gu enogie argue. Òun na mu enogie mu ọvbokhan, ọvbokhan na, ọvbokhan ẹguọn wẹ. This is getting too much. Na wẹ, this thing, your Ide a, ọvbokhan na gha de zẹ mwẹ ikha, uwọnmwẹ ne ọ ye kekọ. Nene, nene, nene. Mama ẹghẹ ọ te problem a wa ma Enogie nẹ. Erriọ wa ghe rrie kia etuẹn, erriọ ji. Advice na khin wa khuo ni rre owa ọdọ rẹn. Baba, what is coming? Ẹ no make sense. Mala, take it easy. Ẹdẹghẹ Enogie na do nọ ke ikhuo ni bun wa wẹ, usẹ ọdafẹn ya gua ọdafẹn vbe ni yẹn. Ẹ ma na. Oh, depression nọ, depression rre ẹvbo ebo na. A ti Ẹ ma, a miẹn nẹ depression, ma, ẹ yo, ọ de tọ depression, ọ stand the fence. A wẹ depression rre ẹvbo ebo. Ọ stand the fence, ọ stand the window. A miẹn mwẹ sẹ ne imẹ ọse okpia. A miẹn mwẹ sẹ ne imẹ ọse okpia. Ọse okpia na na mwẹ na. A na te, a te fo na, ẹ ma, wẹ te mwẹ na everything. Ọse okpia, ex-boyfriend, emwi ne ọ ma sikẹ gbe. Okay, mama, ma sẹ na, mama, mudia nẹ, mudia nẹ ne ọ wẹ takpa. Ma na miẹn wẹ, a ghi do sẹ ẹvbo ebo na, a ghi na do miẹn wẹ, a gha zẹ ọse okpia, ọ khian problem. Vbene uwẹ ye na na, wẹ vbe ka vbe lele ebo nẹ. Wẹ, vbene avbe ebo ya ru emwi, avbe ebo ẹtin a mwẹ ọse, ọse okhuo, iran ru emwi rhọkpa, ọse kẹkan iran wa khin. A gba bita ka fẹ. Emwi rhọkpa la ladian, vbọzẹ ọ gha sẹ ọghe daki, e problem must la rre, erhute like mwẹ, erhute like prick mwẹ, erhute oni lovbiẹ ke wẹ, erhute oni wọ nọ, vbọzẹ emwi ni. A sẹtin gbe te, eh? Agbọn ni ma vba nọ, mama, uwẹ ya suẹn ban. Ẹghẹ nẹdẹ ne na na sunu, sunu ẹghẹ nẹdẹ. Ha. A i ba be egbe. De te single person mẹ khian ẹghẹ na, I lele okpia, eh? Okpia ni a die owa mwẹ, ọ ka drop phone ye uwẹ ẹkpẹti, ya block, ya phiẹ, ne do video ọnrẹn rhie ladian. Ọnii ọ ghi agbọn na ghi ye na. Ẹ ye agbọn na. Ma wẹ a boyfriend and girlfriend, ma wa gbe u do bẹ ivie kue the boy wo, o we gidigẹ, vbe dẹgẹ ne iran rrie. Mama o, avbe nena na vbe ta na, avbe na miẹn. Ẹ ya vbe sunu na, my sister. Mama, ẹ vbo ya ye vbe sunu na, vbe na miẹn ọmọ ne ọ de responsible, ra miẹn ọmọ ne ọ ma de responsible. Ne ọ de responsible. Mama, ne ya ghi sunu na, emwi dan ne ọ ghi sunu, ma wẹ vbo ya nọ. Emwi dan, that word no ta wẹ emwi ya fi werriẹ. Emwi vbe guẹ lele, emwi ya fi werriẹ, ma wa gbọn ya nọ. Okete nọ sẹ na ta, vbene gẹni te ye ni, okpia na mu okhuo wa fine. Okhọ ghẹ gele free wẹ, ma vbe ọdafẹn mwẹ ghi rrọọ, for instance, ọ da miẹn elder brother ghẹ ne ọ vbe mu zio. A die nọ ni a vbe rhie nẹ, irẹn khian vbe ya work towards it, ọdọ ẹre ni. Ọ ma miẹn wẹ, ọ gualọ kia wẹ, ọ nu irẹn, ọ nu wọ na. Vbe na ghi ye vbe ẹghẹ na. Emwa ya fẹ nọ zọ sẹ ekpa ne imẹ miẹn. E repercussion ẹ ma. Almost when the boyfriend, my sister ẹ ma. No need. Ẹghẹ nẹ, ẹghẹ nẹ, ya go okpia. Ne uwa ya gu okpia ne ọ mwẹ ọse. I ma miẹn ne ọ ma vbọ. Ọse, gu ọvbokhan ẹre ọse. Egbe ya wọ mwẹ, vbe ya wọ okpia rẹ. Family friend. Ma understand. Why do I family friend? Family friend. Okpia rẹ na ya wọ ọse. You understand? Of that friend, because ẹvbo ebo na na je na. A e miẹn egbe ye. Ẹvbo ebo na. Cousin, ọvbokhian. Even though God bless you. Ọ si ẹ, ọ ya mwẹ tama wẹ na do baba gbọn a i gua gbọn yin. Emwi ne bun rhie gbe nẹ. Emwi ne ka sunu ẹghẹ ne de ya do a sunu. Ena ya fẹ na ghi ghe na ne iran vbe ru na. A rhie ototọ, a video, ọ ka exist. Ẹ o. Mama, mẹ avbe nọ ta, ọnii ne iran rhie ghe ototọ ni, iran rhie ghe ototọ iran wẹ camera da, iran ya get the fire, iran ya enjoy. As e kia, ọnii spirit ni mẹ enjoy ni ye mwẹ. As e kia yo, as e kia ya ma enjoy, a gha mu ẹda. A ma wẹ egbe wọ mwẹ, mẹ mi ku enjoy vbọ ni. Iran wẹ te iran send, iran send ẹre gigi ma, ne ọ rhie ne ọ ya khian bag. Anytime ne ọ ya need mwẹ, ọ ghe na, wẹ na khuẹn ke ya. Eh? Ọ sẹ ne ikhuo na ghi vbe last vbe ọdọ na, ẹghẹ nẹdẹ, adafẹn wa travel wan ye wẹ te zẹ egbe khọe. Ẹghẹ nẹdẹ. Ẹghẹ nẹdẹ wa mianmian. Ọ adafẹn wa rre ẹvbo ebo 10 years, ẹ rrie owa, wa ka iran rre owa khọe. Without oghe rọ. Ọgọ ni nọ rọ, by foolishness vbe ni khin. Ẹ o, iwe ẹghẹ nẹdẹ, ẹ nu emu ya nọ fi werriẹ. But ena ya ma rre, Edido ma rre okhuo ziengbe ẹghẹ ni na. Edido ya rre, wa miẹn ikhuo ghi yọ wa ẹ, ikhuo kia kie ẹkhu isa. Ikhuo kia rre isa ye ẹkhu, ẹkhu, iyan, wa yan, ayo asu wa, ne Edido vandalize. Edido ni a vbe mu iran mu gha wu iran, iran khian mu iran mu nọkhua. Ọ gha wu iran, erriọ ye. But, mama, iran ta wẹ vbene egbe na tọ rhan na, uhunmwu ne ọ mọ ladian, inu Edido khian ikpọlọ sẹ vbe. Eke a de yọ, unu gba biẹ vbe ye, eke a de yọ egbe tọ. Ẹvbo idama ya biẹ. Ẹ khian gele uwu egbe, u khian yọ owa. Ya wa biẹ ukpo vbe ukpo eha nọ di, erriọ ya biẹ. Ukpo ọkpa mọ, ukpo eha mọ ọkpa ya biẹ. Ekia na wa wẹ every day. Nọkpa miẹn ne 50 gbola vbe day. U do ya gie wọn mọ nian rre one, one to three years. Okay, mama o. Okpia nọ i go khuo rre owa nọ, I wa ru igba eha vbe asọn vbe ẹdẹgbẹdẹgbe. Adafọn mwẹ ni khin na. Iya, ọdafọn mwẹ ni khin na, ekia na, ekia, ekia. Adafọn mwẹ ni khin, ma ma gha dido. Umẹ wẹ, vbene ọdafọn vbe a ya lo vbe ẹko wẹ, ẹ rhie okpia vbe a ya lo vbe ẹko wẹ vbe. Because adafọn, ọ khian ko tete vbe mwẹ. Dido ni, ẹ tu wẹ khian ka rrie yọ kherhe kherhe. Oghe ne ọ họn wa sototọ, Oghe ne ọ sọrriẹ, ya du rẹ. A gie ẹzọ vbe ẹghẹ dido, ọ gie ẹzọ wu. A dẹ ko vọn, ẹdẹ na mu wa gbọtẹ. Ẹdẹ ọsọ kpa ya wu. Wẹ ne ọ khin that wẹ, ena ya fẹ, but iran kọ iran wẹ fọn nọ, but ọ do la iran sa gian. Iran ti rre zi. Eso mẹ wẹ gbe. Ọ do si oghẹre. Emwi ne a ru gbe, ọ si ẹbe na. Emwi ne a ru gbe. A ka na da fo, wa rre iwinna, wa rre dido rre ladian. Maybe ọni ma wẹ ẹse na, mama. I wa rre ẹki, I wa wẹ business wẹ na wẹ dido wo wa. Ẹki ne wẹ bo a. Ẹki ne TikTok shop. Mama, ke ọmọ dido khian, ẹki vbe ya mu okpia vbe de na ma sẹ. TikTok shop yes. Eh? Just a brother na dey come. Click yellow basket. Click the yellow basket. Mama, kevbe ọ di do khian ọre, kevbe ọ ya mu okpia vbe de nọ ma sẹ. De nọ kevbe ọ, kevbe ọ mu di do, kevbe ọ mu di do khian ọre. Owa ọdafẹn a rre iwinna, owa ọ mu di do ladian ọ mu khian ọre. I na wẹ kevbe ọ mu di do khian ọre, ọdafẹn a rre iwinna ne ke ọ ya ghẹ. De nọ ma sẹ. Ọ wa rhan gie egbe ne ọ wu, ẹmwẹ sa, nọ ma ẹre mwẹ yẹn, emwi ne ma. Wẹ ne ọ ya wu, wẹ ne ọ ya wu na, okhuo a ma rre nẹ. Ebo ne ọ wẹ ladian, iran ma ghe ne ọ ma rre ovbi ẹyẹn, ebo wẹ ladian. Okay, hold on, ebo wẹ ladian, vbe reason iran ma wẹ ne ọ do aro. Ebo wẹ ladian ne okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Iran ma wẹ ne ọ, iran ya rre for a blue film ne ọ ghi winna nọ ne iran. Ma ne uwẹ ta na ghe ma wẹ ladian ne okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ọnii ma follow because, ebo, iran lu ẹre ne ọ khian. De ebo ne ọ khin na, ẹ tie ebo wọ wu wẹ vbe ọ ghi mẹ lẹ ebo ya. Uwu ebo wẹ. Ọna mẹ na like wọ, ẹ tie ebo, ebo, ebo. Ene emwa na for 20 years, a wa ma ya mwẹ bẹghe. Sa gba mwẹ la, ya wa kpọ wu direct ne kpẹ. Ọ ghi rhọba, ẹ tie ebo, ebo, wẹ ne ebo wẹ ye. Ẹhẹn. Ebo mẹ ma re, ẹ gbe uwa wẹ mẹ. Erriọ self love, ikpẹdẹ, ikpẹdẹ, self love. Obọ ghi vba na, ma miẹn ikpẹdẹ. Wa rhie egbe uwẹ, uwẹ, uwẹ ne uwẹ bo wẹ. Uwẹ bo wẹ, te ete bo, bo, bo. Wa ya gbalẹ ya. Wẹ te uwẹ rọrọ, vbe bo wa wẹ. Mama tie Okhuo ni rre owa ọdọ ni mwẹ ọmọ, emwi ni ọmọ suppose ya rrie ladian. Ẹ ma at all for me o. Emọ ne uwẹ kha ni, iran ya ghẹ vbe uwu efo iran. Emwi ne iran ghẹ uwu efo iran, ọ sẹ ne uwẹ ghe. So that. Ovbi mẹ bu sẹ, mẹ fo, ma rhie fo ne iran ma wẹ. Iran rhie fo. Inu ye zẹ ẹsẹ ne u ma na rhie fo ne ọmọ. Ani ovbi mwẹ? 12 years ovbi mwẹ je na, ovbi mwẹ ne okhuo 12 years. Wẹ wa gbe, ọ rre like 15, 16, ba wọ tobọ wẹ ya de fo gie. Mẹ ta, mẹ, even self, vbe ya ta vbe school, sẹ, imẹ bu iran rrie school wẹ, gie ya ni yo nọ ya collect vote. E teacher na khama wẹ, Alora, emwi ne I ju kha ni, irun kpa ẹrọ ne iran ti ru.